Salut. Tom Mures. Stjärtu, mis päev eile oli? Reede. Eile oli meil kolme aasta päev. Kurat. Kuule, tule siia Haabneme rannas, on üks laip. Nii, tuleb meegi leidma. Tegis seda raha kõtti. Penno Vauk. Ta oli viikest 40-aastane. Ta oli veel terve elu ees. Mingid erilisi vigastusi ei ole. Oota, hoia seda. Ma kontrollin nüüd asja. Seda ma arvasin. See on Magnumi kättetöö. See on juba üle kätte läinud. Iga päev sureb inimesi. Jah, jah. Mida sa teed? Vaata, mis siin on. Kummi muster kattub Magnumi ja ATM-i omaga. Ma pean Urkelele helistama. Ainult tema masinaga on võimalik Magnum kätte saada.
Oi joo. Pystin nõru kaele. Vai viimeiset kohe politsei auto. Tullu sun mennä sinne kaele. Et sa nagu viimased minutid sa võid kommenteerida. No põhimõtteliselt täna oli väga hea päev, saime palju filmitud, palju olulist materjali. Ja võiks öelda, et igal silma on täna uues. Ma ei tea, mul hakkab võtta järgi. Siis mõttes, et ma käin kodus ära enne. Mis kell sul arsis hakkab? Teite. Et ma käin kodus ära enne. Ja siis ma panen siit lihtsalt püksid jäämega, et on selle taga. Ja siis võiks teha seda asja. Jaa, minge kohvi, jookske tagasi ja minge rõtta jookske. Eesest see tautud oli nüüd. Seda ma arvasin. See on Magnumi kätetöö. Seda ma arvasin. See on Magnumi kätetöö. Seda ma arvasin. See on Magnumi kätetöö.